tigo nabrak sapi, nggak tahu sampai sapi ini mati. Nah, ya aja. Nah, kita lihat. Jagoan ini wong loreng lawang ah. Nggih, tahu sari mriki markase tentara mriki. Kamu itu termasuk beragung ya? Sementara aneh. Randu Agung, mulai Randu Agung. Mboten mriku nggih tumutan Purirejo. Nggih lere. Lere. Masa ning keri? Sakit kan? Heeh. Ora lebay iki. Ngeten iki lho cacaken. Nah, situ belum pernah lihat ya. Nah, ya. Sakit dah. Belum kesini kan belum pernah gitu. Oh, ya lihat aja cuma gini kan. Itu tampannya sebenarnya. Lihat. Ya kan? Belum. Iya. Dah. Udah apa? Udah, Anda bisa ke sini dekat aja, lihat aja enggak apa-apa. Loh. Anda lihat. Ya, yang lemes ya. Angin aku. Dan lemes ya, loh. Ya, enggak saya tekankan lihat. Aduh. Pemeringat. Iya. Iya. Kan bukannya gini-gini enggak. Iya. Tapi kan bapak ngorohi ngiran. Temenan Pak. Nah, iya, wong kabeh lek urung kena dhewe ya goro jadi hoak katanya. Katanya hoak katanya. Ini aja apa ya? Perutnya sering ini. Sakit. Iya. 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 Itu yang penyakit. Nggih. Tapi satu keluarga ini kayak modelnya semua sama ini. Apa? Ini pun gantengnya. Katanya nggak ada keluar. Malah gosok kafe ya. Tapi nanti langsung Anda bisa merasakan. Nggak selang lama, 15 menit bisa. Tadi apa ya? Nanti saya pegang yang lainnya, Anda bisa rasakan. Masa digini kan? Aduh. Bapak kuku kok ya. Nggak pakai kuku. Gitu. Oh, nggak pakai kuku, nggak ada kukunya. Tuh. Enak kan, tuh kan? Masa gini keri? Siapa sakit ini ayo? Tuh. Enak kan? Tuh, enak kan? Makanya lihat aja dulu nanti kan gitu. Enak. Oh digini kan juga digini kan. Digini kan deh. Harusnya enak di sini. Apa? Tidak apa-apa, memang tangannya kan beda. Nah, kan enggak ini kan cuma saking lah. Aduh. Mungkin ada Anda itu jadi lebay. Kalau enggak ada Anda enggak mungkin. Loh, cuma di sini kan loh. Tuh. Apa? Kata orang cuma dicolek ya? Dicolek-colek ya? Ya. Enak kan? Kan? Enak loh. Cuma dicolek-colek. Kan? Ayo rasain
Enak kan tuh. Lo gak percaya lo, enak kan? Hah? Tuh. Ya Allah. Disiksa ya. Kemarin kan bapaknya bawa sini, dia cuma bengong di sana. Kalau tingali kata suka kayak kanu ngoten. Ya, oh cuma digini. Adanya di sini, nah ini. Dah. Nih. Situ lihat sendiri Bu ya. Apa ya? Ini kan dengan biji dua cuma dua ini. Cuma dua. Nah, kan? Nah, kan? Selasa ada silatnya kayak ya. Dan sepatu masa yo. Bisa merasakan. Sama. Ada kerian kalau gini kan kering Bu. Ini kering apa loro. Kok tertarik? Oh. Allah. Ini yang buat ini apa pistol. Nah, Aduh. enak tuh. Kita bisa merasakan. Langsung aja, tak buat silang aja. Nah, ini tidak saya pegang dulu biar merasakan. Enak. Sama dengan ini. Oh, iya, lihat Bu ya. Masa ini. Saya. Kayak gini. Aduh. Nah, ada. Udah nggak ada apa-apa ya. Dia apa-apain? Iya, nggak ada apa-apa itu ya. Nikmatin ya. Nikmati, nah yuk dinikmati Ya. ya. Ya Allah. Makanya Astagfirullahaladzim. kemarin kan bapak situ kan nggak bisa ini kan, nggak bisa apa dari tempat tidur kan nggak bisa ini. Sekarang kan, ya cuma dikinin aja tuh. Jadi Jangan apa? buyung-buyung gak ada rasanya. Makanya apa ya? Kalau nggak ada permasalahan tidak sakit. Lalu ada permasalahan itu sakit. Enggak, bapak sih pijet. Kedua kalau ini piro sing mboten Buat tempat yang anu lah. Sama yang kayak gini. Ini tidak saya gini kan ya. Loh. Masa ada bukunya di sini? Ada bukunya. Mohon dulu. Kini masa ada bukunya? Jadi. Ada. Ayo gitu. Ya. Habis lari. Aduh. Tapi maaf, saya tanya. San angkat, san dijono, enak nggak ya? Wenteng Oh, banget. tuh langsung krek kan. Krek ya, langsung kayak los krak gitu ya. Loh. Nah, Enteng guys. langsung enteng. Enteng ini. Soalnya habis kesakitan tadi. Iya. Iya, kan dia juga sakit gitu lah. Tuh, lihat. Masa dicoret aja dulu, gitu kan. Tapi rasanya kemana-mana ini lihat tuh. Ya Allah. Makanya
Pokoknya bukan saya gini-gini. Oh gini ada yang sakit dulu kan? Itu batuk itu. Nanti apa habis ini selong dah ini napasnya. Ini belum dari belakang ya ini. Ini dari depan ini. Oh. Cuma begini kan. Cuma tapi ya. Ya Allah. Itu saya. Cuma lebay. Ada situ aja. Nah, cuma begini kan langsung masuk. Lambungnya juga tak ada Apa? masalah ya. Ojo kaki. Memisah. Nanti lihat aja. Sekarang mah tangannya gimana? Mana? Gimana ini? Lagi ini sih belum kayak mau tertarik. Lagi enggak. Ya dilanjutkan aja. Tuh. Biar saya senang ya, bisa ketawa sih itu kan bukan lihat komedi aja ketawa itu ya. Gak apa-apa, nggak ada 1 jam tuh. Nggak ada, cuma diginikan aja itu ya. Tuh, ya, cuma diginikan. Sesuai betul gini sampai. Tapi apa ya? Ini enggak ini katanya kan kerian kan. Tapi ini enggak kering, Enggak serius. sakit. Aduh. Memang apa ya? Memang dari kecil sering apa kecelakaan ya, sering jatuh. Ya gini ini, enggak pernah di ini lagi. Jadi kaki nggak bisa lurus. Ini bisa. Nah ini kan loh, ini kan loh, ini pol lurus nih. Anda sendiri apa ya? Ayo tekan ini, kan nggak sakit. Udah tekan aja. Loh, ini udah pol. Ini masih nyampe, masih lagi. Tapi cuma loh, begini kan aja. Ah, jangan gini, saya punya kok udah. Ya Allah. Nanti biar ini kan udah merasakan bisa cerita ke saudara-saudara ke ini, ke teman-teman. Oh memang sakit. Tapi walhasil lihat sendiri, langsung enteng enak. Saya yakin ke Allah itu yakin lagi. Makanya Anda lebih yakin ke Allah. Loh, cuma dikit kan? Nah. Tuh lihat. Tuh kan? Tuh. Sakit itu kan ya. Nggak sakit. Cuma lebay itu. Acting. Hah? Nanti kalau dari sini lulus itu, masuk ini akademi. Enak kan, Dok, kan? Yo. Kayak diambilin gitu loh. Loh. Iya ya. Yo. Iya, enak. Loh. Makanya kemarin bapaknya adu-adu itu kan bukannya ini. Tuh. Tuh dia. Kan bukan saya tekan, cuma saya apa ya? Saya tempelin, saya belum. Kan ya. Loh. Enggak terasa, enggak terasa. Yo. Keluar sudah.
lihat Bu ya. Dua tangan, dua di sini. Tuh. Sakit. Tuh. Oh. Nah, Kalau enak bisa nggak sakit terus ya sakit. biar kenapa penyakit itu jangan diimbu, buah. Iya benar. Kok penyakit dibawa kemana aja ya? Nah, sekarang maaf, tuh. Bisa lurus. Lurus kan? Iya. Lurus kakinya lu. Ayo. Iya bisa. Nah, Iya kan? Anda lu. Tuh. Benar. Lurus ya? Iya. Bukan gini lagi, lurus. Iya benar. Bener lurus. Sampai sana ya. Nah, situ ke sana ada apa-apa, Bu? Enggak di sini Oh, aja. di situ. Iya, ada gua cari, Bu. Loh, panjenengan tinggal itu. Ya. Jadi bukan gini enggak. Memang kalau tangan Anda mungkin tidak sakit. Loh. Ya, Iya. lemes ya. Ya. Capek itu berarti ya. Nah. Ya langsung betul. Iya. Bantalnya nggak ada sikil dewi tadi nih kiri bantal. Tidak sendiri kan. Ya Allah. Waktu antar bapaknya itu kayak ini nih kan, tahu-tahunya kan kita. Makanya saya diam aja. Ini bapak anu udah guyur. Nanti langsung saya kirimin nanti. Oh, bakunya ya, saya nggak punya ininya. Ibunya yang punya. Iya, ibunya yang punya ini. Dari situ apa ya? Maaf ya. Tangan saya ini apa? Tidak ada bukunya? Enggak. Tidak ada kan? Enggak ada. Ya. Nah, Yang ini ya. nah. Udah ya. Enggak ada kok ya. Dari harus ada. Ya. Tapi kok gitu-gitu ya. Nggak sampai patah-patah bunga-bunga itu. Ya. Wah, enak. Tapi maaf, kakinya sekarang gimana? Oh, enak tak? Duh, lolos enggak? Nah, enak. Ini yang biasanya bermasalah kan. Anda rasakan ini kemana aja? Apakah seluruh badan serang langsung gitu? Atau gimana? Naikkan di situ. Waduh. Tetap dindi. Langi. Lah, enak. Iso kebelet ngenge, kebelet pipis, kebelet buah sembarang nih. Dengan rasa, dia rasakannya. Wih, sampai nang kepala gini sih. Iya. Ya. Iya, ya itu memang rasanya kalau orang lahiran. Orang lahiran, tapi orang lahiran bukan orang ini loh ya. Disangka orang lahiran aja. Ayo, balik. Rambutnya itu ya semua. Nah, ini kan tadi kan dari depan. Ini apa? Proses keseluruhan. Oh, kalau saya kesini. Iya, keseluruhan. Kan sering kecelakaan ya dari kecil ya. Ya, sering jatuh. Sering jatuh. Makanya di keseluruhan. Memang sebenarnya itu keluhan tuh kayak batuk, kayak ini apa lambung kan sering ini ya, tapi tidak dirasa. Cuma di gini gitu. Kalau untuk keputihan gitu. Ya sama aja loh, ada ini gitu. Enak cuma gini kan. Aduh, tadi diikuti ya. Jadi apa? Ada ini sendiri apa ya? Tenaga juga itu ada otomatisnya sendiri buat anak kecil, buat perempuan itu ada sendiri. Kalau ini memang udah ini jatahnya ini jadi segini ya.
Oh, cuma digini kan dulu ya tuh, kan? Iya. Tuh. Tapi kayak orang smackdown udah gini. Ampun. Ampun. Ya. Ini pol. Kan? Sampai patah semua itu. Tok gitu ya. Patah semua ini. Nah, lihat tuh, cuma tuh. Ya. Banyak tuh yang capek-capek itu ya. Makanya apa ya? Siapa saja itu sebenarnya kan udah puluhan tahun ini ibadah. Jangan diperas terus begitu loh. Harus di ini badan. Biar fresh. Kalau badan fresh, nggak ada penyakitan, ya cari uang yuk lebih giat, kan gitu, lebih semangat. Kamu makan macam-macam tak celuk bagus minum aja biar dipijat kayak gitu. Ya cuma gini kan loh. Ya. Ini dari kecil tidak pernah pijit ini tidak pernah. Jadi cukup umpamanya jamu pil ya gitu aja ya. Iya, benar. Tidak berani kontrol aja, tidak berani. Tidak mau. Takut suntikan ini. Kadang-kadang kalau nggak terpaksa suntik. Nah, iya. Enak sih capek-capek. Tapi tidak segitunya sampai masak miring semua itu. Tuh. Cik Lami ya? Apa? Cik Lami ya? Kenapa kok gitu? Kamu terasa tersiksa ya? Oh, itu yang buat pusing-pusing cengel itu. Buat ini juga semua syarat ini. Enak itu ya. Tuh, ini enak juga ya. Tuh, enak itu pikirannya biar fresh. Ayo, sekarang Anda berdiri, rasa no ayo, jongkok berdiri, wenak wenteng boten. Gimana? Ayo. Wenteng. Hilang keluhan langsungan. Alhamdulillah nggih. Oh, alhamdulillah.